Shuhettanawu bessaasa yaagidi piraashone gidanawu bessaasa yaagidi wontto saynno gallassi. Gaashshee waanadii hagee harggee ne bollaa ne uluwaa bollan hagaadan harggee paxarettanaassi gaaso gididabi aybee? Ayba mishinaatee ne hagaadan hanana danddayidoy? Qassi awudeesappe doommidi nena hagee harggee sakkidee? Ay mala huneetan day? Ane nuussi nena sakkiya harggiya huneetaa nuussi qonccissa ane. Zillaytti tana oyqqoosappekka harggada de'ays. Uluwan taayyo kixay uluwaa bolla xii'iya uluwaa bolla taayyo kixay de'ees ganjjiya bolla. Yaatin akkamettanaayyokka taayyo wolqqay ixxin ya haakime keettaa ha haakime keettaa bin ixxin otone baada gelin otonati shukkana yaagin saynno gallassi baanawu days. Shin ta wolqqay ixxin ha'i saynnokka baanawu taayyo wolqqay ixxiis. Taayyo intte ushachchaa taayyo haa miccite, taakko haa miccekketi, tana ta naatuyyo ashshekketi. Tawu wolqqay ixxiis. Tawu aybinne santtimeekka baawa. Hagaadan goddayettaydda days. Tawu aqimee xayin days. Tana xeellekketi Xoossaa sunttan kawuwaa sunttan tana be'ite, tana qoppite. Ta ushachchaa intte ushachchaa taakko haa miccekketi. Tana ta naatuyyo tana ashshekketi. Ta naata tamaarissite. Keraa uttadakka tamaarissiyin tana ha'i harggee oyqqiis. Tawu shukettanawukka tawu baanawukka tawu makiina tiraansportteekka taayyo baawa. Tawu wolqqay ixxiis. Inna intte be'iyo ha gaashshee intte aawaakka de'uwan wottiday saluwaa sa'aa medhdhida Xoossaa gidiyo gishshassi hagee gaashshee intte be'iyoogaa de'iya ba naatakka dumma dumma keraa oottidi asa gaden biidi miishshan oottidi tamaarissiiddinne hagaa darajjay gakkanaashin takkiis. Gidoppe attin diishin a bolla harggee qoppennan de'ishin uluwa garssan qoppenna harggee xii'e malay ulo garssan merettiis. Ha merettidaagawu dumma dumma aakime keettaa gilliyaagaa gin dumma dummasaa gakkidi akkamettiis. Gin akkamettido hikkiminnan ba kushe santte miishshaa kushiyappe wuriisippe attin aybanne lewuxe demmana danddayibeenna harggiyappe giyoogaa. Silezii hegaappe denddaagan ha'i qassi akkamettiiddi ha darajjaa gakkiis. Ha'i uluwan de'iya ha xii'iya woykko kixay uluwa garssan de'iya kixaa shukkidi kessanaassi wontto saynnoyyo qaxaretti uttiis. Wontto saynnoyyo qaxarettin ayyo kushiyan issi santtee baa. Makiinaa addiniitan baanaassi kushiyan santtee baa. Silezii inttiyo danddayettidoogeti inttiyo diidabaa harggiyappe inttena saro wottida Xoossaa xeellidi payya days, ta paxa days, tana harggee sakkenna, xeenatettaa tawu immiday Xoossaa gidennee hagaadan de'uwan daanaassi woykko xeenaa taassi immiday Xoossaa gidennee ta aaway hagaadan harggiyakko taani oonee ta waananawu diyanaa giya naati inttiyo wozanan qofettidabaa inttiyo diidabaa inttena giddi hagaa oottite gookko inttiyo diidabaa hagaashshiyo intte kushiya miccana mala ba naata i dichchana mala a hiwootee attana mala hagee ayyo harabaassi laamettana danddayiyo gishshawu woykko shemppuwakka maana danddayiyo gishshawu hayqqana danddayiyo gishshassi intte a maaddidi ashshana mala Godaa sunttan shoobbays. Inttiyo danddayettidoogeeti hagaa biiduwaa aattennan ubbaykka be'ana mala hegaappe kanttiyaagaa inttiyo diidabaa ta iskiriiniyaa bolla xaafiyo akkawunttiyaa bolla inttiyo diidabaa yeggana mala Godaa sunttan shoobbays. Hegaappe kanttiyaagaa inttiyo qassi santtee baynnaageeti hagaa hara asaassi sheere oottiyoogan hara asaassi gattana mala Godaa sunttan shoobbays. Anjjettite.